Gülce ve Güney. Çocukça. Yönetmen anne. Merhaba arkadaşlar. Benim kafamdaki de battan anlayacağınız üzere bugün gözü kapalı makyaj challenge yapıyoruz. Şimdi Gülce gözlerini kapatıp bana makyaj yapacağız. Evet. Şimdi ne süreceğimi size göstereyim. Ne süreceğini daha doğrusu. Ruj. Şunu alabilirim. Evet. Saçımı tarayacak. Gözlük takacak. Çılgın taçlar. Maskeler. Ve vücut spreyi sıkacak. Şimdi o zaman başlayalım mı? Evet. Kapa gözünü. Tamam. Her şeyi hissederek yapmamız lazım. Evet. Gözlerini kapa. Ben karıştırıyorum. Gözleri. Heh. Birini seç. Hangisi? Tamam seç. Bir şey tamam. Tamam. Gülce. Şey gelmiyor. Orası benim. Elle de öyle. Anladım. Ya. Bu ne? Dur sürsene. Sürmedin. Süremiyor işte. Bak. Şurası benim dudağım, tamam mı? Tamam. Dudağım burası benim. Dur dokunacağım. Al şunu. Dudağım. Sür. Süremiyorsun, şu an ruju kapattım içine. Nasıl ya? Al. Tamam, bence bu kadar ruj yeter. Dudağını sürebilir misin? Kapağını kapatayım. Tamam, sen kapatıver benim için. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. İstersen bir tane daha ruj sürebilirsin. Seç birini. Tamam. Onu mu süreceksin? Onu sürme. Onu sürme. Al kapat. Onu sürme. Diğerini sür. Diğeri zaten parlatıcı. Bu parlatıcı. Evet. Açılmıyor. Sen açıver benim için. Al. Ya! Bu ne? Düzgünce işte. Al kapa. Ağzımın içine girdi. Ya bir şey gelmiyorum da. Tamam, vücut spreyi sık. Bu mu? Hangisini sıkacaksın? Bir Mickey fareli. Dondurma. Evet, bu dondurmalı. Unicorn. Sık. Evet, ben sıkacağım. Boynuma mı? Bu şey nerede? Boynuma mı sıkacaksın? Evet. Bir şey nerede? Bunun deliği nerede? Deliği? Dur ben sana çevireyim. Buldum. Şurada. Evet. Korkuyorum. Kapat. Taç. Koluma da sıkayım bari. Taç dur. Başka bir taç seç sen. Dur, kamera düşecek. Abla taktım. Tamam. Açabilir miyim? Hayır, daha değil. Saçımı tarayacaksın. Tarak burada. Prensesim. Siz taramakla olur diyorum. Tamam yeterli bence. Açabilir miyim? Hayır, gözlük takacaksın. Seç bir gözlüğü. Şu. Ay. Şöyle düz mü? Hayır, böyle. Tamam. Tak. Bitti mi? Dur, daha değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir kraliçe. Tamam. 3, 2, 1. Bu ne? Bu ne? Nasıl sürdün? Ben ıslak mendille yüzümü temizleyip geliyorum. Sen de o sırada arkadaşlarla konuşursun. Ay, şuraları düzenlersin biraz. Arkadaşlar, ne yapmışım ben? Bilmem. Ben bilemem. Şurayı. Neydi? Saçımı açacağım. Şimdi arkadaşlar saçımı açayım.
açacağım ama Gökçe'yi bitireceğim. Arkadaşlar şu an orada bir makyaj yapmışım ki Gökçe'ye. İnşallah Gökçe de bana düzgünce yapabilir şöyle. İnşallah. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımızda takipteyseniz eğer like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız hemen annemin yanına gidip gelebilir miyim Gökçe? Arkadaşlar ben siliyorum şu an. Bence sildim yeter. Çok kokuyor. Ben de bu sırada göz bandımı takayım. Çocuklar da burada oyuncakları içeri taşıyorlar. Of, korkuyorum sana kötü bir şey yapacağım diye. Saçımı açtım geldim arkadaşlar. Saçım tam da bugünü bulmuş arkadaşlar. Darmadan. Kapıyı kapatayım. Tamam. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bana yardım edersiniz inşallah. Arkadaşlar çok korkuyorum. Yardım edin. Arkadaşlar gücünüzü gönderin. Arkadaşlar gücünüzü gönderin. Gökçe bana güzel makyaj yapsın. Gücünüzü gönderin arkadaşlar. Size güveniyorum. Gücünüzü gönderin. Tamam gönderdiyseniz bay bay. Gökçe ben şimdi gözlerimi kapattım. Bu kaç? Kaç bilmiyorum. Dur şurası tam kapanmadı. Kaç? Tamam bilmiyorum. Hadi. Rujları getir. Hangi ruju seçmek? Olmasa. Hayır. Onu istemiyorum. Hayır bana ne, sen bana bundan sürmüştün. Tamam. Hadi bakalım. Dudakları burada. Bu ne? Daha sürmedim. Bu ne? Ruj. Sesi çıkarmayın ne olur. Gider misiniz? Dişim boyadı. Tamam bence bu kadar yeterli. Şimdi vücut spreyi sıkayım. Hangisini istersen. Tamam. Kapağı aç. Neresi deliği bunu? Tamam gördüm. Kolunu getir. Bu vücut spreyi değildir. Ne? Yolmaz sprey. Allah. Bu vücut spreyi. Allah getir. Boynunu getir. Sıkmasaydım. Şimdi gözlüklerden bunu seçiyorum. Tamam. Abi seçtim. Gidin. Allah. Çekil Güney. Bunu seç. Hayır onu olmaz. Gel. Gel. Bu şey değil mi, maske değil mi? Evet maske o. Gülce'nin rujuna bak. Tamam açayım mı? Aç. Saçımı taramadın. Olsun bir şey ne yaptık şimdi? Arkadaşlar kim daha güzel olmuş? Bence ben daha güzel oldum. Ben. Yapma Mete. Arkadaşlar şimdi normal makyaj yapalım mı? Olur. Kamerayı düzelteyim. Rujumu silip geliyorum arkadaşlar hemen. Burada ıslak mendil vardı benim sildiğim ama olmaz. Arkadaşlar Gülce düştü. Geldim. Mete yapma. Gider misin? Komik anda böyle olur ama. Arkadaşlar dur yerleştiremedim. Arkadaşlar hemen çok kısa bir makyaj yapacağım size. Hemen lip gloss'tan. Efendim? Tamam. Benim normal halim böyle. Ve Gülce çok fena yaptı.